Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩы Арифа Қаԥҳа еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа. Facebook, Instagram, алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Арҭ амчыбжьқәа рзы аинтернет аҿы аԥсуа хархәаҩцәа злацәажәо тема хадас ирымоу, иаарласны иҟалараны иҟоу Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа роуп. Ари, хымԥада, ҳҳәынҭқарраҿы акрызҵазкуа усуп. Зегьы ирҭахуп апарламент ахь инеирц азыҟаҵара бзиа змоу, аҳәынҭқарра аргылара иахәаша ауаа. Аха асоциалтә саитқәа рхархәаҩцәа ирыҩуа, ианырҵо ҳахәаԥшуазар, ус иҟалап ҳәа иақәгәыӷуа рацәаҩым. Аинтернет ахархәаҩцәа ари атема лассы-лассы алаф алырхуеит. Еиҳаракгьы иџьаршьоит акандидатцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Акандидатцәеи алхрақәеи ирызкны ашәа аԥызҵозгьы ҟалеит. Убас амузыкатә гәыԥ «Азамаҭ Music Band» ари атема иазку аинтернет иҭаргалаз ашәа Facebook ахархәаҩцәа даара иргәаԥхеит. Шьоукы алаф рҳәонаҵы, даҽа шьоукы ашьҭоуп алхрақәа ҟалаанӡа Жәлар Реизара иааннакыларц адепутатцәа рыльготқәа. Ари аҩыза аԥшьгара ҟарҵеит Арсмира алахәылацәа. Уи иадгылазгьы маҷыҩӡам, асоциалтә саит Facebook ахархәаҩцәа ракәзар, ари аԥшьгара рнапы аҵарыҩуан. Ҳамҩашьакәа иаҳҳәар ауеит, алхрақәа рымш ҟалаанӡа ари атема шакәху аԥсуа Facebook ҳәа иҟоу аҿы аԥыжәара зго. Алаф алыхрагьы бзиоуп, аха убри аанӡагьы иаҳгәалашәозароуп арҭ алхрақәа ҳаргьы алхыҩцәа ҭакԥхықәрала ҳрызнеир шакәу. Амчыбжь асахьаз иалаҳхит абарҭ ижәбо афотосахьақәа. Дара аанылеит Facebook аҿы Аԥсуа драматә театр аофициалтә даҟьаҿы. Иаарласны атеатр ахәаԥшцәа ирыднагалоит апремиератә спектакль. Уажәы уи азы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа аус адылулоит Испаниатәи апоет, адраматург Федерико Гарсиа Лорка ипиесақәа руак. Абас ала, март азы атеатр асценаҿы иқәыргылахоит «Дом Бернарды Альбы» ҳәа иҟоу Лорка ипиеса ала аспектакль. Иазгәаҭатәуп апиесаҿы иҟоу арольқәа зегьы аҳәса ишыртәу. Убри аҟнытә аспектакль аҿгьы атеатр актрисацәа мацара роуп иалахәу. Ари зегьы иалҵуа абаразы ҳара март мзазы алшара ҳауеит, ҳазыԥшуп ари апремиера. Аԥсуа театр мацара акәӡам ахәаԥшцәа рзы апремиерақәа зырхио. Иара убасгьы даара аинтерес зцу ақәыргыламҭақәеи апроектқәеи ҳаднагалоит иаарласны аурыс драматә театр. Убас ааигәа атеатр асоциалтә даҟьақәа рҿы ицәырҵит абри ижәбо авидеонҵамҭа. Иара авторс дамоуп Арутан Читанаа. Авидеонҵамҭа ала излеилаҳкааз ала, атеатр аҳәса рымш март 8 рзы иазнархиеит аҳамҭа ҷыда. Атеатр асценаҿы имҩаԥысуеит аоператә шәаҳәаҩцәа аҿарацәа Альдона Цкуеи Давид Габечиеи злахәу аконцерт. Дара ахәаԥшцәа ирыдыргалоит аклассикатә операқәа рҟынтәи иреиӷьӡоу ариақәа. Аконцерт ахь ааԥхьара роуеит Шәачатәи афилармониатә оркестр ду амузыкантцәа. Урҭ напхгара риҭалоит адирижиор Олег Солдатов. Хымԥада, ари аҩыза аконцерт аклассикатә музыка абзиабаҩцәа зегьы рзы хҭыс духоит, насгьы аҳәса рзы ҳамҭа ссирхоит. Апроект «Ашәа еицаҳҳәап» ахԥатәи асезон аконцерт ҿыц азкхоит сынтәа зиубилеи азгәаҳҭараны ҳаҟоу, шьҭа аԥсуа естрадаҿы илегендахахьоу агәыԥ «Аԥсны 77». Аконцерт мҩаԥысуеит ари амчыбжь азы аурыс драматә театр асценаҿы. Иахьа, февраль 13 рзы, лымшира азгәалҭоит агәыԥ «Аԥсны» асолистка, Аԥсны жәлар рартистка Людмила Гәымԥҳа. Гәык-ԥсыкала илыдаҳныҳәалоит лымшира. Ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит лыбжьы хаа, лашәа ссирқәа, лҟазара. Абри зегьы инамаданы иахьа ҳастудиахь дааҳаԥхьеит агәыԥ «Аԥсны» иазкны аконцерт амҩаԥгара аԥшьызгаз руаӡәык, ашәаҳәаҩ, амузыкант Хьыбла Мықәԥҳа. Шәааи, ҳлыдцәажәап. Бзиала баабеит, Хьыбла. Бзиара ббааит, Арифа. Хьыбла, «Аԥсны 77» иазку аконцерт азы аҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи? Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп, Арифа. Бара еснагь еиҿаҳкаауа аконцертқәа брызҿлымҳауп, уи даараӡа ҳгәы иахәоит. Нас ҳконцерт аиҿкаара ибзиаӡаны имҩаԥысуеит ҳәа сҳәарц сылшоит. Иарбан усзаалакгьы аманшәаларагьы ацуп, ауадаҩрақәагьы ацуп. Иаҳҳәап, уажәтәи ҳконцерт аҿы иҳазцәырҵит маҷӡак ауадаҩрақәа, аӡәык-ҩыџьак ашәаҳәаҩцәа изақәшәом аконцерт, аха уи зегьы ҳус иаԥырхагахарым, ҳапрограммаҿы аиҭакрақәа ҟалеит, нас ашәақәа иаҳԥсахқәаз ыҟоуп, егьыс зегьы маншәалоуп. Ирацәоума Аԥсны 77 инарыгӡоз, уажәшьҭа илегендахаз ашәақәа аконцерт аҿы иҟало, насгьы дара рхаҭақәа рхы аладырхәуама, иҟалома азал аҿы, ишԥаҟоу убри? Хымԥада, даараӡа ирацәоуп рхыԥхьаӡара. Аԥсны 77 инарыгӡахьоу ашәақәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, аха урҭ зегьы рынагӡара ҳара иҳалшом аконцерт аҿы. Иалҳхит ашәақәа, лара Людмила Гәымԥҳа лхаҭа иалхны иҳалҭеит ашәақәа аконцерт аҿы инаҳагӡараны иҟоу. Дара Аԥсны 77 агәыԥгьы аконцерт иалахәхоит. Ашәа рҳәалоит. Ашәагьы рҳәоит асценаҿы, хымԥада. Дара ирызкуп ари аконцерт, дара ҟамлар ҟалома? Уи бзиоуп, агәра ганы сыҟоуп ахәаԥшцәагьы уи шаргәырӷьо, урҭ ишырзыԥшу асценаҿы. Хьыбла, иахьа ишаҳдыруа еиԥш, Людмила Гәымԥҳа лхаҭа лымшироуп. Ишԥаҟалеи шәеибадырра раԥхьатәи, бгәалашәома, насгьы илзеиӷьабшьои иахьа ари жәлар артистка? Сара илыдысныҳәалахьеит, аха даҽазнык ари аҭагылазаашьа схы иархәаны илыдысныҳәалоит ари амш. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ласҳәоит, еснагь абас дахьҳадгыло, дахьҳацхраауа, лара лыдагьы Аԥсны 77 асахьаркыратә напхгаҩы, абри аконцерт ҳахьынӡаҿу афонограммақәа роума, мамзаргьы даҽа информациак иаҳҭаху аума, еснагь дҳавагылоуп, дҳацхраауеит, иҭабуп идуӡӡаны уи азын. Раԥхьатәи шәеибадырра шыҟалаз атәы ҳабҳәар. Раԥхьатәи ҳаибадырра шыҟалаз, шыҟалаҵәҟьаз сгәаламшәозар ҟалап, аха исгәалашәоит, аконкурс Аԥсны аҿар рыбжьы ҳәа убра схы аласырхәын, лара ажиури аҿы дтәан. Уи лара лажәақәа рыла издыруеит, иаразнак сылгәамԥхаӡеит, акыраамҭа дсышьклаԥшуан, сырҿиаратә мҩа даашьклаԥшуан, аха уажәы салаҽхәаны исҳәарц сылшоит, лареи сареи даараӡа ҳаизыҟазаашьақәа бзиоуп, ҳаиҩызцәоуп ҳәагьы сҳәар ҟалоит, аха аусураҿы, аус лыцура имариаӡоуп ҳәа шәасҳәаргьы шәызжьеит, иуадаҩуп ҳәагьы сызҳәаӡом. Нас лара илҳәаз ауп, даҽакалагьы иҟалома, апримак дшыҟоу еиԥш дыҟоуп. Еилкаауп. Хымԥада, илыдаҳныҳәалоит Людмила Гәымԥҳа иахьатәи лымшира, аха иара агәыԥ ҳалацәажәозар даҽазныкгьы, хаҭала бара бзы иаҵанакуеи Аԥсны 77? Аԥсны 77 сара сзын, нас аԥсуа естрадаҿы ҳазхәаԥшуа дара роуп, еталонк аҳасабала иҟоу, ну, Аԥсны 77 ауп, уи сгәы иаанагоит зегьы иақәшаҳаҭхап ҳәа. Насгьы ара аԥсуара аԥсуа естрадаҿы даараӡа ирацәоуп. Сара, аиаша шәасҳәап, абас «Ашәеи цаҳәи» апроект аҿы дара ррепертуар темас иалхны аиҿкаара сара схахьгьы имааир ҟалараны, избан акәзар, уи даараӡа ҭакԥхықәроуп, лара лхаҭа Людмила Гәымԥҳа иҳадылымгалазҭгьы. Аиаша шәасҳәап, иаразнак сымхәыцӡакәангьы ааи сҳәеит, избан акәзар, нас уи даараӡа аинтерес зҵоу темоуп. Хымԥада. Насгьы Насгьы рашәақәа зегьы бзиа еицаҳбо роуп, иашами? Аиеи, дара ашәаҳәаҩцәагьы издаҳгалаз аӡәы заҵәык мап зкыз дыҟоуп ҳәагьы сыҟам. Рызегьы еилыркаауеит аҭакԥхықәра ишыҳараку, насгьы рҽадцаланы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Бара, хаҭала бара инабыгӡо ашәа иарбану, иаҳдырырц ҳҭахын? Насгьы бара ибҭахызоума ибырҭаз, мамзаргьы ишԥаҟоу абри? Сара алхра ишыҟалаз убриоуп, Людмила Гәымԥҳа ашәақәа ҳадылгалеит, нас инаҳагӡар иҟало ашәақәа. Насгьы дара Аԥсны 77 рашәақәа рҿы абжьы рацәала еиқәыршәоу ашәақәа ыҟоуп, урҭ зегьы нас ишахәҭоу рынагӡара зылшо, убас иҟоу ашәақәа ҳадылгалеит. Насгьы иҟан ашәақәа, иаҳҳәап, шәаҳәаҩык идылгалаз, абри ашәа инаалар ҟалоит. Нас даҽа шәаҳәаҩык ҩба-хԥа шәа алеихыртә издылгалазгьы дыҟоуп, аха сара сҭагылазаашьаҿы сара ашәа сыдылгалеит, уа иара ашәа хымԥада иаразнакала исгәаԥхеит, издыруан уи аԥхьагьы, аха мап сымкӡеит, сҽазыҟасҵоит иахьагьы. Уи уажәшьҭа интернет аҿгьы имаӡаӡам, уи ашәа иахьӡуп «Ҿыц санылеит адунеи». Насгьы абас аинтерес зҵоу номерк аҳасабала ахәаԥшцәа ирыдаҳгалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟалараны иҟоу шәконцерт февраль 16 рзы имҩаԥысуеит аурыс драматә театр асценаҿы. Афилармониа аҟынтәи уахь шәиазгеи, насгьы шәышԥарыдыркылеи? Иашоуп, аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысуеит апроект ахԥатәи асезон. Уи аидеиа рызцәырҵит ҳапроект аспонсор хада А-Мобаил аусзуҩцәа. Насгьы сара иаразнак сақәшаҳаҭхеит, аурыс атеатр аҿы насгьы атмосфера зынӡа даҽакуп. Иҟалап уи сара атеатр сахьазааигәоу азын акәзаргьы, аха Иаҳа бхы маншәаланы. Аха уа, аиаша уҳәозар, даараӡа иманшәалоуп. Дара аурыс драматә театр аусзуҩцәагьы иаҳҭаху аказын иеигӡом, абри ҳаконцертқәа ибзианы, иманшәаланы имҩаԥысырц азы иҳадгылоуп. Зегьы рзы иара адиректор итәы уҳәозаргьы, Ираклиа Хьынтба, зегьы ибзиаӡаны иаҳзыҟоуп, иҭабуп. Иара ашәаҳәаҩцәагьы даараӡа иргәаԥхоит. Агәра згоит шәконцерт аҿы аншлаг ҳәа изышьҭоу аурысшәа ишҳәо аншлаг шыҟало, иҭабуп, Хьыбла, иахьа бахьаҳзааиз. Иҭабуп. Акино аҿы зегь раасҭа лассы-лассы ишьҭырхуа атемақәа хымԥада ируакуп абзиабара. Уажәгьы акинотеатрқәа рҿы ицәырҵит ари ацәанырра иазку Франциа, Аргентина, Америка, Урыстәыла еицҭырхыз афильм. Иара Love Is ҳәа хьӡыс иамоуп. Асиужет аҿы еизгоуп еиуеиԥшым ауаа рыбзиабара аҭоурыхқәа фба. Урҭ зегьы хазуп, еиԥшӡам, акоуп еидызкыло ари ацәанырра иамоу амч. Афильм ҭыҵит Урыстәыла акинотеатрқәа рҿы февраль 9 рзы. Иԥшьоу Валентин иныҳәа аамҭа иақәыршәаны. Ишдыруеиԥш, адунеи аҿы ари аныҳәа иазгәазҭо ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Дара роуп афильмгьы зызку. I'm just free. I feel great. I feel so happy. And it's because of love. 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 Oh my God. Fuck! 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 Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианушәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәныжьын. Абзиараз.